Dhau kaus hniav. Cov tshuaj ko ntxais ntxais zoo nkauj heev na cov hniav no na. Kav ntev. Ib tug 400. Ib tug 400, 10 xyoo. Kav yus tiam neej, kav yus tiam neej no. Leej twg xav ua los ua nawb. Laiv ces zoo nkauj li no na, yog ob tug hniav tab meeg na. Zoo nkauj tshaj plaws li na, leej twg xav ua tuaj ua na. Leej twg xav ua cov hniav lo hniav laus li no los ua tib si na. Ua cov zoo zoo es yam zoo zoo li no los yeej muaj tib si na. Ho leej twg cov hniav nws sib sib tshooj tsis zoo nkauj li no los xam maj ua laib tau tag nrho na. Piv xam tias zoo li qhov no, ces kho thiab zoo li qhov no na yom, ces kho laib los nws zoo li qhov no na. Leej twg xav ua nyob deb nyob ze los wb ua tib si. Wb lub lab no nyob rau hauv Yees Cas hauv Nplog teb no na. Nej cov nyob sab Amelikas teb, nyob rau qhov twg los tsis hais li, leej twg xav ua los ua na, wb ua tus nqi tsis kim thiab, ua tus nqi yeej mloog tau thiab na. Yog leej twg xav ua hu rau wb tau na. Wb tus xov tooj yog 98294939 thiab tus 98782951 na. Hu tau txhua lub sij hawm na. Nej cov los Amelikas los na, los txog nej xav ua kaus hniav nej hu rau wb, wb tuaj tos nej los ua kaus hniav. Ntawm wb chaw nyob no muaj es chaw pw hotel nyob ze ze no tib si na.